press media chwngbai baksa kwrwngwi tongnairokno. Tei joto lukuno ani paiphlai hambai ma yaphuru nongni o media ni bisingtwi. Actually, chini Tripura rajyo je thangnai 20-25 bosoro chini borok jebabe deprive wngkha, jotono saimano genuine issue, puila chwng sankha Tipraland, tabuk chwng sankha Greater Tipraland. Kajei chini naharmung wngkha jese khe phano chini Tiprasa dopharokno phiyoknani. Bo Tipraland phano wngthung, Greater Tipraland phano wngthung, jese khe phano chini Tiprasano bahai khe chwng mukti ri manai, obono chini naharmung. Kajei chini je tinini o Delhi Abhiyan, bishes khai chini Tiprasano mwthangna bagwi chini kaisa choba, chwng Delhi o 1500 jona kuthumnani kok tongmani, 1500 jona no kajak chini Tipra Motha tei IPFT dol khoroknwi ni bisingtwino chwng tini Delhi o chwng kaisa memorandum submit khaina hwn tongo. Omo hai kheno chwng tini oro kuthum laijak, chwng tabuk train nasinglai tongo. Sir, abo hai chwng khanakha kwbangma. Lukurokno obono sanai, chini sanmung kisa phano pherya, phermung khe o jaga se Tipraland hwnwi kaisa dabi kakha, tabuk hwnkhe Greater Tipraland kaisa sobdo o kisa pheru. O sobdo amsuk bo pherya. Tokhe age hwnkhe chwng uansukha je chini ADC no simi se chwng save khaiman sinai, tai chwng save khaimanglakha. Hwnkhe tabuk chwng Songbidan taibo chethrewi, poriwi, abono taibo study khaiwi, chwng taibo saimankha je na, chini sudu ADC area ya, chwng nangkha hwnkhe, chwng mankha hwnkhe, o je gonotontro ni je raida bai, chwng chini je ADC ni phataro je tongnai Tiprasa je luku kami je tong tongmani, borokno bahaino chwng khobwi, chwng borokno bahaino chini ha-o chwng borokno dului chwng kaisa greater kaisa obo khlai mano, kaisa state khlai mano hwnwi abo chwng sai mankha. Aboni poriborteno chwng tini Greater Tipraland se chwng nango hwnwi chwng tini dabi ma tisa. Oro thangmani yagulo thangnai na, IPFT baksa thangnai oro. Tabuk thangwi tongo montri. Tabuk jora je present chini je status, chini montri je tongnai rok, borok tini thangkha, hai phano chini je leader chongjak tongnai rok, bises khai chini Tipra Mothani MDC, kwbangma MDC tongo, borok tini train o lead rwnai. Yagulo khwna rogo, khwna soni rokni bisingo no chini montri, ADC haphangni montri tei rajyo sorkaro je tongnai chini IPFT ni je montri, borok haino thangnai, phiyaba borok flight bai thangnai. Hambai kok thumnairokno. Belai khe kha tongthokjago. Obono chini Tiprasani thansa chwng uansugwi mano. Karon aswk din chwng thansa wngmayani bagwi chini ha dopha kwmai tongo. Tabuk le chwng joto chini jara Tiprasa tongnai, chwng chini Maharajani bisingtwi, chini Maharaja thansa hwnmani bisingtwi chwng joto thansa wngwi tongkha. Aboni bagwi chini Maharajano paiphlaiya hambai, bini naharmungni bisingtwi chwng joto thansa. Tini 1500 twi chwng borok thangwi chini je dabi tongmani, je naharmung tongmani, chini Tiprasarokno chwng mwthangwi de mannai hwnwi o dabino chwng Delhi thangwi khna rwnani bagwi chwng o naitugwi tongwi chwng tabuk thangnani nasingjak. Sir, omono karwi tabuk to kwbangma tabuk Tripura. Kuno political ya, chwng je uansukmani, chini bubagra je naharmung wngkha, politically chwng thangmani ya, chwng wngkha chwng Tiprasa hisabe thangmani. 2023 o tamo wngnai abo bubagra decision khlainai, kintu chini decision wngkha chwng tabuk thansa, chwng as a Tiprasa wngwi chwng thansa. Taibo luk. Pach jona twtwi thangnai MDC. Oboni bisingo chwng joto oro chongjakjak je lead khlainani bagwi chini MDC rokno. Hwnkhe oboni bisingtwi chwng thanglainai. Paithago sir, lukurokno tamo sana muchung? Paithago ang sana muchungo je jara iro phaijak, chwng jate kaham kwrwng khe sogwi manatwi, ebong chwng oro thangwi chini je dabi tongmani, chwng obono memorandum submit khlai manatwi. Ebong jara iro thangnai borok jate sakmang gam kwrwng khlai, chwng Delhi sogwi manatwi, teisa chwng kiphilwi phai manatwi. Belai no hambai sir. Hambai.